xo wɛ mǐ ɖe bó byɔ́ fífá ɖó to ɔ́ jí bɔ mǐ ná mɔ. Dans le cadre de la célébration de la Journée internationale des droits de la femme, la Fédération nationale des femmes attachées à la culture et à la tradition pour le développement du Bénin, FENAFECTD, a organisé une journée de rassemblement pour ses membres. Tenue le 8 mars 2024, cette rencontre a pour but de primer toutes les femmes de la fédération qui œuvrent continuellement pour révéler la culture vodun. Mesdames et messieurs, chers amis et chers collègues, c'est un réel plaisir pour moi de me tenir du haut de cette tribune pour vous livrer ce message. Les femmes et les filles vodounsi, chefs des couvents vodun, sont essentielles pour construire un avenir juste et équitable. Plus elles seront impliquées dans l'immersion culturelle, moins elles seront vulnérables et plus notre société béninoise en tirera grand profit. Notre fédération, celle que j'ai l'honneur de diriger, est un creuset culturel qui regroupe en son sein plus de 3613 adhérentes à la quête du savoir afin de rendre les unes et les autres autonomes. Comprendre par l'autonomisation des femmes et filles vodounsi leur participation au développement de leur foyer et non à la rupture de celui-ci. Ces femmes de la culture sont engagées. Elles n'attendent du gouvernement de son Excellence, Monsieur le Président Patrice Guillaume Attalens Talon, qu'une aide pour assister de façon approfondie l'Institut national de la femme, puisque nos combattantes, nos femmes vodounsi et chefs des couvents vodun luttent déjà pour former et informer ces dernières. Je vous le dis en toute vérité que garantir les droits des femmes et des filles dans tous les aspects de la vie est un seul moyen de bâtir les économies justes et prospères et de préserver la nation béninoise, certes, pour la génération de demain. Mes chères consœurs vodounsi, l'heure du changement a sonné. Mobilisons-nous pour participer de façon remarquable au débat constructif en faveur des femmes et des filles vodounsi. Mobilisons-nous pour prendre place dans les instances politiques et éducatives dans la mesure où investir en faveur des femmes vodounsi bénéficie à l'ensemble des personnes de notre communauté. Vive la FENAFECTD Bénin, vive le Bénin, je vous remercie. Bó ná ɖɔ xó nǔgbó ɔ́, vodún ɖe nyɔ̌nu mɛ vo ǎ. Nyɔ̌nu wɛ nyí vodún. Ɖě kpo lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖo go yí ná kpowun wɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ nyí vodún tomɛ. Mi gbɛ́ o, mi lɔn o, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ nyí vodún tomɛ. Ényí mi sɔ́ nukún bó kpɔ́n tito sinsɛn mɛ ɖyɔ̌ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nyɔ̌nu nɔ yi nukɔn aga gbeɖé ǎ. Xó ɖɔ un ɖe ɔ́, mi ɖo sise wɛ hǔn. Nú mi sɔ́ sinsɛn mɛ ɖyɔ̌ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nyɔ̌nu nɔ yi aga gbeɖé ɖ'é mɛ ǎ. Do wɛ é nɔ nɔ. Bɔ mi bo ka kpɔ́n vodún. Mɛ̌ nɔ nyí vodúngán? Vodún nɔ nyí tohunnɔ ǎ é? Vodún nɔ nyí nǎgbo ǎ é? Abǐ mɔ̌ wɛ é nɔ nyí ǎ é? Vodún mɛ wɛ nyɔ̌nu ɖe. Nyɔ̌nu wɛ nyí vodún ɔ́ bǐ. Bɔ titomɛ élɔ́ ɖě mi sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, nyɛ tunwun ɖ'ayǐ ǎ. Bɔ un wá ɖo nǔ lɛ́ɛ mɔ wɛ bó wá ɖo nǔ lɛ́ɛ se wɛ, bɔ un ɖɔ éeǒ, nyɛ ɖésú ná ɖó afɔ ɖ'é mɛ. Bɔ ényí titomɛ ɔ́ ba xúhlɔ́n ɖě ɔ́, ényí mǐdɛɛ mǐ ɖó xúhlɔ́n ɖé ɔ́, mǐ ná sɔ́ gɔ́ nú ɖě e bló mǐ ɖe ɔ́, bɔ é ná yi nukɔn. Ɖo fí ɖé hun tomɛxó ɖe ɔ́, Fí ɔ́ ɖíe. 20 femmes de différents âges, sélectionnées selon des critères spécifiques, sont à l'honneur ce jour. Elles proviennent de divers couvents religieux et sont des adeptes de diverses divinités. Trois hommes ont été également honorés en raison de toutes les actions qu'ils posent aux côtés des femmes du FENAFEC TD pour faire évoluer les cultures et religions traditionnelles. Nɔ ce lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi ɖokpó ɖo e tó ɔ́ ǎ. Vodún lɛ́ɛ ná d'é jí nú mi. Tlɔ́n ná d'é jí nú mi. Gɛnvodún ná d'é jí nú mi. Mami ná d'é jí. Kwlítɔ́ lɛ́ɛ ná d'é jí nú mi. Linlin ɖě mi ɖó bó wá fí ɔ́, mɛ sín fí bó ná jɛ xwé bó ná klɛ́n afɔ ǎ. Mɛ ɖé ka ná gosín xwé gbe, mɛ ná gosín fí din bó ná jɛ xwé bó ná byɔ́ kú mɛ kpɔ́n ǎ. Mi ka ná jɛ ali bó ná kpé ɖó awǒvi nu kpɔ́n ǎ. Ɖěe mi ɖó linlin ɔ́, bó zé mi président d'honneur mitɔn ɔ́, un ɖo fí bó ɖo gǔdo mitɔn zǎn kéze, bó ná nɔ gǔdo mitɔn káká sɔ́ yi. Nǔɖé mi ná byɔ́ mì bó ná ba kpo ɔ́ ɖokpó ɖe ǎ. Mi byɔ́, mi ná mɔ. É ka ná cɛ nú mɛ bǐ ɖokpó ɖokpó. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú abɔ, mi kú dó yɛ̌yi, mi kú dó tozɔ́wiwa, bó kú dó vodún sín azɔ̌wiwa. Aklúnɔ ná d'é jí nú mi, vodún lɛ́ɛ ná d'é jí nú mi, hǒví lɛ́ɛ ná nɔ nukɔn bó nɔ gǔdo nú mi. Vodún ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ bǐ, aga tɔn, do tɔn, Xɛbyɔ́sɔ kpó Sakpata kpó ná d'é jí nú mi. Mi zé mì, un ɖi ɖɔ gbe jɛ́n mi ɖó kpɔ́ cóbó zé mì parrain à vie. C'est-à-dire káká cóbɔ nǎ dó kú, un ka ná kú wɛ din wɛ a? Donc mi tunwun ɖɔ un ɖo mi gúdo zǎn kpó kéze kpó. Nǔ wa mi ɖe égbé ɔ́, é wɛ mɛ e ná bɔ dó mi wú lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kplɔ́n dó mɛ jí hwelěnu ɔ́ nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě e è nɔ kplé gbɔn ɔ́ ɖíe. Hǔn nǔ wa mǐ ɖe égbé ɔ́, é nyí égbé ǎ. Sɔ e jǎwe ɔ́ wɛ. Hwenu e mɔ̌ sa ɖo fí ǎ é, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná kpo nú kɛ́ ɔ́, bó ná kpo nú gbɛ ɔ́. Après l'étape des distinctions, place aux réjouissances. Nǔ má yi hun xwé yi kpa kelo, akeli lé hán gbe olílé, o ma ɖe kɔn bónú hunnɔ lɛ́ɛ é ná. Nǔ má yi hun xwé yi kpa kelo. Hunnɔ lɛ́ɛ é ná lɛ gbɔn wɛ yi sun mɛ yi gba xwé dɔ. Akeli lé hán gbe olílé.